io sono io vai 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 ma stadi sti qua sono forti si si questi li conosco tutti ecco no è vero io prendo no io prendo il torino io prendo il torino mi piaceva il torino io faccio il torino allora io faccio il rosso faccio come si chiama faccio il torino ah poi c'è da un piccolo ma c'è da un piccolo sono cinque però qua sono quattro con la mano viola dai c'ho io la mano viola io sono il primo io sono il verde ah ma ragazzi io faccio un bar da pulattoni si siamo faccio un bar da pulattoni infatti è un bar da pulattoni infatti è un bar da pulattoni dai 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 ma sei scatenato ma strano è un primo che ne vuoi dire non so non è che è partito mi piaceva voi non lo sapete io sono un Direction Airborne ma va a far culo ne ho vogliato beh già so anche io oddio grazie grazie per oggi si vuole che me la tieni in faccia ti fermo ma beautiful oh oh ah grazie ma siamo bravissimi siamo dei direction esatto direction e al vuoi sono primo eccoci no ma abbiamo sbagliato deve stare così sì mi ti ho superato stardo stavo molti per squattare ahahah ahahah anche con le gambe no si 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 perché sappiamo che c'hai schienelle gambe no oh oh oddio sono primo luglio figlio qua c'è una sfida aperta che cazzo sono io no fra me è figlio ma se sei bucchia dai due con i fustili ma tu ma io stai facendo il cantante minchia io ho fatto di tutto perfect intanto faccio perfect a caso sbagliato no la tua volta la mia e tu? e mica tu? ho un po' il senso del ritmo nooo si chiara che accannate tutti i italiani vai vai in questo stai facciando simo si si che sono gioco una no no è vero c'è il terra però chi? le vedi che non c'è il mezzo ci credo mi sto morendo di casa c'è anche io tu che sto morendo guarda ti sento così dai dai ora ragazzi quanto siamo bravi direggio iiii e ti parto con te prossima volta facciamo un'altra canzone il c di nuovo questo era il c di vecchio nuovo livello signori addirittura cosa dobbiamo fare? nuovo regalo dancer card non sento troppo forte no facciamo col me maybe oddio mi ricordate quelli di chatrunette non mi mi e non li vedi bravi non li vedi って